Sebelum kita melangkahkan kaki kita menuju ke Sohibul Hajat, kita berdoa terlebih dahulu, membaca surat Al-Fatihah. Kita doakan supaya Bang Amir dan Pok Dewi, kita doakan supaya menjadi keluarga yang sedih dan mawaddah warahmah. Amin. Soleh dan solehah, solehah, ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Allahumma salli wa sallim. Di atas. Di atas ini berjalan. Iya. Iya. Itu lagi baru tuh gua ya gue. Oh ya udah. Iya. Ya jalan kaki. Enggak apa-apa ya. بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف العباد أسعد عرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان الكدم ومنبع العلم والهلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. زد شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، وإكراما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي البحر العلي والقر الجلي ساداتنا وأئمتنا ومولانا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة الرقيب رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي محمد. Bisa jalan aja dulu. Jangan dulu. Mir.